Jadi, manga tangah-tangah hari, sangah 11, nan Siti Hajir ko, namo urang padusi hamil tu, gak ado latiah-latiahnyo baistirahat. Sadang lalok tu pulo, dek Siti Sarah baambiak dinyo alu, tau kana dibuek alu? Panumbuak tu, ah. Ah, diantak ni kapalo si Hajir. Wah, kalau dihantak, tap. Sakali antak, Bu, namo Tuhan Allah punyo karajo, tibo di talingo. Balubang talingo, eh. Ya, ndak di kapalo siko, tak, bukan siko tengok, ya. Ha, lubang talingo, eh. Ndak ado nyo malawan bacakak, dia doa, wah, ko anu, udah diegang, udah rambuik, ndak. Ngawan doa sakik diubeknyo. Jibril langsung cari Ibrahim. Ibrahim sedang di luar. "Ibrahim, istri engkau talingo lah balubang. Kini ko ado kecelakaan." Terus, dingian dek Allah, Jibril kepada Nabi Ibrahim, "Buek subang, balian subang." Balian subang. Baru tibo se rumah nyo, "Jo," cek. "Wah, talingo balubang jo, den tak ado cani," cek. Iya, tanpa basa-basi, Bu. Tanpa basa-basi. Langsung dikaluaran subang, ma subang tadi. Ah, ko kunci hotel kami, Pak. Ah, lakek ni duo siko. Yo warna rancak. Tambah bunyi-bunyi rancak. Tu nampak lo di Siti Sarah. Wah. Den antak kapalo ko tambah rancak ko, ye. Basubang ke kau. Lansuang je malapor ka Nabi Ibrahim. Nyo kan balubang ciek ko, nyo dibuek lubang Ibrahim ciek lai. Tambah rancak. Ah, kecek Siti Sarah, "Jo, alai kaba? Lah sanang ati ko tu malantak adiak kau. Ndak itu doh, Jo, awak antak lo awak, Jo," cek. Antak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur. Tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwallazi khalaqakum min tinin tsumma qada ajala wa ajalun musamman indahu wa antum tamtarun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah, amma ba'd. Samo-samo kito muliakan, tentunyo, buya kito basamo, guru kito basamo. Beliau adalah Ketua Majelis Ulama Kota Padang Panjang. Beliau tidak asing bagi kito, ambo ndak barani lo manyabuik namo beliau. Selanjutnyo, kito hormati tentunya para pemuka-pemuka masyarakat, wabil khusus kepada para pengurus Masjid Jami' Nurul Huda Silayang Bawah, Padang Panjang. Istimewa kepada seluruh jamaah, ibu-ibu dan bapak-bapak, pemuda dan pemudi, mungkin ado juo tamu singgah yang datang dari berbagai tempat. Ado yang dari Lubuk Basung, nampak di ambo tu, kakak ambo tu. Qariah Sumatera Barat, urang Agam. Qari, bukan Qariah. Baik, pertama sekali, Bapak Ibu, mari kita sama bersyukur kepada Allah. Karena kita sangat menyadari, Bapak-bapak ini, pagi kini, kalau tidaklah dengan izin Tuhan kita, ya, kalau tidaklah dengan kodrat dan iradat Allah, Mungkin kito ndak bisa bertemu, kaum muslimin. Ambo ndak menduga, bapak-bapak. Pagi patang ambo di Pasaman Barat. Jam 1.30, Ibu, ambo di Kota Pariaman, malam ambo acara di Payakumbuah, 50 Kota. Dengan izin Allah, tidak ado halangan apapun, jam 12 lewat 3 minik ambo lah tibo di Kota Padang Panjang. Ambo yakin, ini semua tidak lain tidak bukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nan patuik kito syukuri basamo dengan mengucapkan kalimah, "Alhamdulillahirabbil." Saparuah urang siko amuahnyo. Ulang baliak dunsanak, mari kito bersyukur dengan alhamdulillahirabbil. Terima kasih. Selanjutnya kita berselawat kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani di sarugo nanti, yaitunyo Habibana Mustafa Muhammad. Oke, salatullah. Ala Toha. Salatullah ala Yasin. Terima kasih. Bapak-bapak, ibu-ibu, induak dunsanak yang hadir. Hari ini kito samo-samo menyadari bahwa hari raya Aidul Adha, baso awak e, Ari Rayo Aji, baso Piaman e, Bu, e. Nyo kalau baso Piaman ko manyabuik R ko agak payah ko, Bu, ya. Urang manyabuik hari, kami nyabuik ari. Kami pakai ghain, Bu. Tadanga, Bu? Alai, alhamdulillah. Hari Raya Kurban, Hari Raya Haji, ambo sangat tadi agak, baa tu, istimewa raso den ambo. Hari masih ado 20 hari lai, alah anam boleh. Alah anam, baso Malangko tu anam boleh acara. Nyabuik 16 tu anam boleh buek Payakumbuah. 16 ikua. Siko jawi lo baso urang. Ndak sapi dah. 16 ikua sapi. Insya Allah akan nyusul tambah, ambo yakin tu, Pak Ketua. Tentu pertanyaannya apa? Apa yang kita lakukan di hari kurban ini tidak lain dan tidak bukan, yaitunyo kita akan melihat bagaimana hebatnyo dan bagaimana santiangnyo seorang Khalilur Rahman melaksanakan atau membuat suatu amal yang ditauladani oleh umat sedunia, yaitunyo Khalilur Rahman Ibrahim alaihis salam. Quran mengatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar." Kecek Tuhan, Bapak, ya. Kecek Tuhan awak, ya. Sesungguhnyo Kami telah memberikan nikmat yang banyak sangat. Tadi ayat nan dibaco di imam manghebat suai jo. Oleh sebab karena itu, kecek Tuhan, "Fasalli li rabbika," mako hendaklah engkau sumbayang, salat karena Allah atau untuk Allah. Setelah salasai sumbayang, wanhar. Baso awak siko e, zabiah, semblih kurban. Ini dasarnyo Quran. Tadi kato imam, "Fabi ayyi ala'i آلاء ربكما تكذبان. Ma nikmat Ambo lai nan kalian dustoan? Cubo kito liek, bapak-bapak, ibu-ibu. Kalau kito liek nikmat Allah sampai detik ini, Allah juo lah mangatokan bahwa kito ndak ka pernah sanggup maetong nikmat Allah. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Ambo yakin, bapak-bapak, ibu-ibu yang ambo hormati, pagi kini lai nampak ambo di ibu-ibu? Ko yang anok ko se baa, lai nampak, Bu? Lai bara ambo nampak di ibu? Ciek duo. Alhamdulillah masih sehat, Ibu. Tapi kalau duo-duo nampak di ibu ambo, bantuak ko lah duo-duo tuangku ko den caliak mah. Ah, tu lah agak kanai mato ibu. Ini nikmat apa? Mungkin wak kecekan yang lumrahnyo nikmat sehat. Nikmat basir, nampak di awak urang, bapak-bapak, ibu-ibu, nampak yang rancak, nampak yang santiang, nampak pun yang buruak, tidak lain dan tidak bukan nikmat daripado la ilaha. Cubolah dunsanak, la ilaha. Sabananyo, bapak-bapak, ibu-ibu, di dunia ko iduik awak kan simpel je sabananyo ko nyo. Kalau mau caliak-caliak nan tibo ka masajik kini ko yo, ndak ado ge nan ka lamo ge, ndak ado. Alah, niang je lah, lah. Iyo, anok lai. Ibu-ibu ado, ibu-ibu sehat semua. Lah habih wakatu kini ko nak. Kecek ketua tadi sampai jam 6. Bebas. Nah, jadi Bapak Ibu yang menghormati, kita akan lihat yaitunya hebatnya perjuangan seorang Rasul. Waktu itu, Bapak, waktu itu ya, Nabi Ibrahim ini memang inyo sebagai peternak, sebagai urang kayo, tibo rayo haji ko, Mak, nyo ambiaklah kambiang 1000 ikua. Ini matematika, Bu, ingat-ingat ya, bagi yang mancaliak HP pasti ndak tahu bego. Soal cerita, Bu. Kambiang 1000 ikua. Sudah tu nyo ambiak jawi, baso Piaman, siko apo, Bu? Jawi lah nyo. Kan samo baso awak tu nyo, Bu. Jawi 700 ikua. Sudah tu nyo ambiak unto 300 ikua. Bara kakinyo sadonyo, Pak? Bara, Pak? Apak ambo tu lah, kakak ambo nan caliak HP tu lah. Please, tafadhal. Bara kakinyo sadono? Ah, salah. Ampek kaki tu sikua jawi tu kan dah. Soal jo tadi, ah, ibu-ibu lah ya. Ulang baliak. Kambiang 1000 ikua. Danga soalnyo, Bu, ibu jan jawab sakali. Kambiang 1000 ikua. Jawi 700 ikua. Unto 300. Bara talingo di ibu tu? Hah? Lain pertanyaannyo tadi kaki no. Kalau kini talingonyo. Salah. Ya. Kalau manyimak pasti dapek. Kalau kaki, eh? 8000. Kalau ikuanyo? Ah, tu nan sabana. Barati 2000 ikua tu sana. Sakali kurban duit tuangku iya. Rayo haji, betul. Sakali kurban 2000 ikua, iyo. Awak sapatujuah amenyo, Pak. Sapatujuah jawi, jawi sikua patujuah. Ah, lah bacakak lo tu. Mano ndak ado dapek di den. Nyo kan bagi tujuah tu. Ha, bakarek-karek tu, hati tujuah. Nyo sampai ka talua jawi tu, dibalah tujuah. Jawi tu kan ado batalua. Iya. Tahu awak talua? Ndak, kalau talua itiak lain, bok ka talua jawi tu, itu ka itu senyo. Ah, babalah lo tujuah. Lah, biarkan itu dunsanak. Kito caliak Ibrahim ini dulu. Setelah Ibrahim alaihissalam bakurban sabanyak ko, a kato urang kampuang, "Ibrahim, mungkin sabanyak ko engkau bakorban? Ha, panuah tangah padang. Makan dagiang urang kasadonyo sakampuangnyo, ha." A kato Nabi Ibrahim jawabnyo, sanak, "Ei umat ambo, wahai dunsanak ambo." Kalau tu siko, "Wahai urang Padang Panjang, ketahuilah dek engkau, waktu itu, Pak, kebetulan Allah Ta'ala wakatu tu lun lo magiah Ibrahim ko baranak lai dulu. Lun lo baranak Nabi Ibrahim lai." Ajo Ibrahim, mangapo kambiang 1000? Mangapo jawi 700? Ngapain unta 300? Andai kato ambo diagiah dek Tuhan surang anak sajo, demi Allah, kalau disuruah Tuhan, ambo akan menyembelihnyo, ambo akan mengorbankannyo karano Allah Subhanahu. Kecek urang Minang, muluik tacaluih, ameh tantanganyo dunsanak. Tu anok si masarakaiknyo lai. Oke deh. Wakatu itu Ibrahim lah baranak lai doh. Ndak lamo kemudian, kaum muslimin, tibo perintah Tuhan, "Ibrahim, hijrah, pindah engkau. Jan di Padang Panjang tu gai lai, pindah ka Pariaman." Siap. Hijrah ka Pariaman. Kironyo, Bu, dari Padang Panjang ka Pariaman ko, ndak dapek tidak, wajib lalu Selayang dakek Jalan Buruak tu, Bu. Iyo, ndak mungkin lo kau putar lo lalu kama namo tu, ka Balangka namo tu. Ah, ya, Kasablanka tu, Bu, ah. Balingka-balingka. Wajib lalu kamari. Kironyo, kiranya antaro tampek tingga Ibrahim dengan tampek hijrahnyo tu, ado suatu rajo yang buas wanita. Ndak ado padusi ko doh, Bu, nan bakilek kaniang, lai ado juo urang padusi nan rancak lai. Stop! Ambiak. Dan lak lo ado urang nan bisa managan ka rajo-rajo tu, Pak. Nak manga-manga presiden awak ke, hebat rajo. Lalu Ibrahim ko dek karano ka lalu tampek rajo yang zalim wanita, takana dicaliak istri Sarah, Bu. Sarah tu, Bu, bintang Mesir, Bu. Ah. Talua tadi ko. Masya Allah, makasih, Pak. Allah, Allah. Baa caronyo, kato Nabi Ibrahim, kalau dibawo bajalan atau naiak unto, sah pasti ditangkok dek rajo. Sah diambiak jo dek rajo, ndak peduli rajo tu bini urang, anak gadih urang, jando urang, lai rancak pokoknyo. Stop! Baa deh, Bu. Urang Padang Panjang ndak laku, Bu, sarancak-rancak ko. Ha? Lah tuo se talok ka masajik deh, Bu, ah. Urang Padang Panjang. Ah, talintehlah pangana dek Nabi Ibrahim. Oh iyo, dibueklah peti, Bu. Kiro-kiro tamuek Sarah lah. Sarah tu tampaik masuak. Masuakanlah yaitunyo Sarah ka dalam peti. Dijujuang baso Piamannyo, Bu, tu digadagang dek ko, Bu. Pas lalu tu diambek dek balang. Stop, stop, stop. Baso awak siko, eh. Mang. Tilu. Ambo ka pai ka sabalah ko, ha. Pai batukang, kato Nabi Ibrahim. Ibrahim ko kan tukang. Tukang ulung ko, Bu. Arsitek ko sang ini. Tu Ka'bah, Bu, sampai kini. Tu nyo sitek itu. Apo yang babawo? Ndak ado ko anu, ko alek-alek tukang, ndak ado gaji, pato sagalo macam. Tu ndak babohong tu, Tuangku. Babohong demi keselamatan ndak baa. Pado bini wak diambiak urang, wak tetele se karajo. Iyo, kami nah laki-laki kini ko, kalau bini wak ka diambiak urang, wak kicuah se ko. Nyo ka ambiak bini wak lai di rumah bini Tuangku ndak. Pado samo awak, pado cilok ah. Akhirnyo, Bapak Ibu, namonyo ulubalang, namonyo Satpol PP, maaf, namonyo pengawal, namonyo urang manuruik aturan rajanya, pareso. Awak jan awak sasalah lo Pol PP lai, jan sasalah lo polisi, awak kan kini kalah hebat lo. Nampak Satpol PP malarang je lah, ah, Satpol PP nan salah. Ndak salah Satpol PP tu, dah Satpol PP tu nyo peraturan garis singgo kuak. Awak buek situ ah. Tu, saya tanya, tu awak ibu-ibu lo di media, buruak-buruak lo urang. Tak apo-apo, saya kata, patuah saya lah. MBG, tarimo je makan. Tu baa lai. Awak wajib patuah. Oh, awak di negara republik kan, Buya? Ya, kan bisa berpendapat, kan ado kebebasan berpendapat. Silahkan pendapat Anda. Sabuik melah sadonyo. Entaruihinyo, je kan? Nah, ndak usahlah ka situ, Bapak Ibu, cerita apo-apo situnyo. Kini kaji awak, kini menteladani bagaimana hebatnya Ibrahim ini, tu. Lah, setelah itu, Bapak-bapak, Ibu-ibu, kaum muslimin, baru se diambiak baru, Pak. Peti Sarah yang didagang oleh Ibrahim tadi, tu Ibrahim dipatahan lo, walaupun diegang na, wang manga namo ko. Akhirnyo namo urang baegang-egang tajatuah. Sarah dalam peti tajatuah. Ibu dalam peti tajatuah, banok se, Bu. Kalau baso Piaman, eh, jo, cek, jo bajo. Oh, ya, tuah jo, cek kan. Danga suaro Sarah, namo suara perempuan. Caliak kironyo wanita cantik, bungo Mesir, ndak bungo desa doh, Bu. Sanegara tu inyo paling cantik, Bu. Wah, kecek Satpol PP tu, kecek pengawal. Ha, iko yo katuju bana dek rajo ko. Iko yo naiak pangkek wak je ko. Nyo kalau dapek berhasil tu kan naiak pangkek. Oh, balok tujuah tu dah tu lai. Dari tigo tujuah dapek bintang ciek. Ah, tasasak mambaok. Ndak ciek pintu tu, Bu. Tujuah pintu, tujuah dindiang, satu. Belok lo kamari, duo. Belok lo katigo. Ah, baru tibo di tampek bersemayam rajo tu. Ah, namo singgasana rajo. Rajo tu bahayo, Pak. Nah, Ibrahim bagaimana ini? Ibrahim kabek. Kalau bahasa Indonesia, diikat. Di ma dikabekan, di tonggak bendera lah, takabek model. Tapi waktu itu, dunsanak, Allah Ta'ala memberikan kasaf. Kasaf tu dibukakannyo ainul basirah. Hati, pintu hati, pandangan batinnyo nampak. Kemano pun Sarah bajalan, kemano pun bajalan, tetap dalam nampak. Dek diperlihatkan oleh Allah Ta'ala. Kasaf namonyo, tembus semuanya kamar. Baru se, baru Pak masuak kamar, namonyo rajo tadi, rajo buas perempuan. Baru nampak nyo, langsung tagak. Tu apo wak galan? Memang mode itu, eh. Paja tu sabana ndak padusi, ndak tantu anu, yo bana itu nah makanan, eh. Ah, tagakan we. Ndak ado baso-baso, eh, dapat langsuang di dalam eh, jo, nyo. Baru se, baru mangarik, co tangan alun tasentuh lai doh. Jangek Sarah, kulik Sarah alun tasentuh lai doh, Ibu. Namonyo Tuhan babuek sakahandaknyo, fa'alu lima yurid, baa kecek Buya kito tu. Baru se ka mano tak, langsuang seteruk tangannyo kaduo, eh. Tangannyo seteruk. Tangannyo je seteruk je, Pak. Ndak sabalah doh, kaduo seteruk. "Man anti? Kamu siapa? Siapa engkau sebenarnya? Apakah engkau seorang ahli sihir?" "La." "Terus kamu siapa?" "Ambo ko istri Ibrahim Khalilur Rahman." Baso awak, eh, ambo ko bini Nabi. Istri kawan Tuhan. "Kalau begitu, mano?" "Tu dikabek ane dek paja ko sinan tadi." Mohon maaf, Bapak Ibu, ambo ndak pandai, ambo bahaso Piaman tu jo ambo bawonyo, Bu. Bangih, Bu, ka ambo ndak? Kalau ambo tiru bahaso Padang Panjang ko, Bu, bunyi mancimeeh se ambo bunyi, ya. Tapi kalau bahaso ambo, Bu, buek kan ndak ado, Pak. Oh, bakabek Ibrahim. Ha, japuik Ibrahim. Nan kecek rajo ka ulubalang banyak. Japuik Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim sabananyo kan nampak sadonyo. Kecek Ibrahim, "Wahai Tuhan, itu milik-Mu, ya Allah. Paliharo, ya Allah." Kalau ambo ndak ka tajago, kalau awak, Pak, ndak ka tajago dek awak doh, Pak. Istri awak ndak tajago dek awak doh. Harato awak ndak tajago dek awak doh. Tapi kalau Allah punyo, Allah jago, Bu. Awak salamo ko mangko repot kan awak se punyo sadonyo. Tanah awak, sawit awak, oto awak, bini awak, anak awak. Dipotong se oto awak tu dek urang paneh juo ati lai. Zuzu kama awak angsak cirik nah. Apain? Apolagi digeser dek urang saketek. Shh, walah, naiak si babu tongga. Kama mato ang. Ambo ka padusinyo, Pak. Kalau kamari beko tu ndak lamak lo bantuak kama mato ang. Awak urang Minang lo leh, Pak. Beko samo gadang se ko tuangku ko jo awak se kan. Iyo, ado lah, Kang. Nah, ini Bapak Ibu. Jadi bagaimana? Japuik Ibrahim, oke. Kabek Ibrahim, masuak Ibrahim. Namo Ibrahim seorang Rasulullah, waliullah. Santai je nyo. Masuak Ibrahim. Kecek Ibrahim, "Baa rajo ko manggigia je." Kanai darang je. Manga tadi, "Antalah Ibrahim, nan jaleh kini ko, tolong doa ambo ka Tuhan engkau, supayo ambo sembuh." Kecek Ibrahim, "Kalau cegak, baa baulang liak." Indak. Doa ni Ibrahim. Tasambia dek Ibrahim doa, doa khususnya. Cegakan pajago Tuhan. Cegak sabanta. Lah cegak. Kabek Ibrahim. Naiak lo anu tu liak. Kabek Ibrahim. Iyolah, rak ulubalang tu patuah ka rajo, lansuang jadi kabek Ibrahim. Nah, kabek lo liak. Baru Ibrahim takabek, ini karajo nyo baliak, Bu. Lansuang lo ka dihambua ni bini urang baliak. Ah, nan kaduo tu, Pak, kaki lah yue lai. Manggigig ka. Ah, tu balai, japuik Ibrahim baliak. Japuik lah Ibrahim baliak. Kalau apak ko Ibrahim yang bagati tu. Waang rajo ndak tahu diuntuang tu takato cuba je. Lampia pudua yang waang itu jo ang kajoan tu takato cuba. Ado Ibrahim masuak je. Baa rajo. Pindah urang tadi tangan kini kaki lai je. Terus, tolong doakan ambo kapado Tuhan engkau. Alun jo kapado Allah, Tuhan engkau je cek baru lai. Oke. Didoa lo baliak, cegak lo liak, Bu, sehat lo liak. Lah duo kali, kabek Ibrahim. Ayo. Yo naiak lo napasu tu baliak. Iyo. Alah kabek lo Ibrahim baliak. Cukuik tigo kali, nyo kiro paja ko nampak jo naiak jo napasu. Ah, nyo ka maulang baliak, Bu, ah, mato buto layu, sarolah lai mangaletek lai. Ah, kajaik. Pilun mati lai. Iyo bana panas. Model tu sejarah, eh. Yo, kalau baso awak Piaman ko, rajo sangaik gata baja. Alah kabek lo liak. Karano lah lamah sado alah, mato lah ndak manampak lai. Bakecek kito urang Minang lah baru taraso lai lurah dalam gunuang tinggi, Pak. Iyo barek kiro, eh. Ah, mungkin dengan ini Allah martanggai daya. Tibo Ibrahim baliak. Baa rajo. Ai ko, iyo mamana lah Ibrahim. Ko terakhir. Kalau awak lah tu, ya, kalau awak lah. Nyo nampak lo, ko dek Ibrahim dari lua nampak se karajo-rajo tu nyo. Ado Ibrahim nyo lah, namo waliullah, namo urang nan dakek jo Allah, nan dipandang dek Ibrahim tu, Pak, ndak karajo-rajo doh. Karajo Tuhan nan dicaliak Ibrahim tu. Awak mangko bangih ka urang ko nan dicaliak kan karajo urang. Nyo tadi ayat tu dibaco di imam tadi. Kalau awak tahu, Ibu, dunia ini ndak iyo bana. Duo kali dibaco tadi di ayatnyo dek imam. Fan tu, Bu, arti hancur. Seluruh dunia ini akan fan, akan habis. Awak dek karano mamandang dunia ko, Pak, mako jadi seperti ini. Kito jarang mamandang Allahnyo. Kalau kito pandang Allahnyo, Pak, indak buliah salandak padi, salandak bilah nan bauku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Kok bangih ka urang, Pak, ndak ka mandendam doh, Pak. Ambo masih ingek kecek Buya ambo tu hiduik. Apo lo dek e tu? Inyo di balakang sato lo manyucuak-nyucuak. Pasti dunsanak ambo tu. Kanyo bahajo kawan tu. Tapi ketahui urang Padang Panjang, ajo ko ndak sado jo doh. Kalau ngenek pado awak bahajo jo, ah, teteleh awak deh. Tapi kalau urang Pariaman kan suatu penghargaan, kalau lah bahajo tu lah menghormati, itu maksudnyo sanak. Nah, jadi bapak-bapak kaum muslimin, ibu-ibu semua sekali yo. Cubo caliak kaji saketek. Kalau Allah bekerja, siapo yang awak sasai? Kalau urang karajo, pasti awak bangih. Tapi kalau nampak dek awak di balik layar tu ado penggeraknyo, dalangnyo, samo jo wayang kulit pakai MZ dulu, Pak, ya. Itu masih ingek arwah MZ, ya. Pernah MZ tu datang kamari waktu PBR, Bapak Ibu, ka Pariaman, Jonas. Ah, kito mancaliak wayang sajo. Kito lupo bahwa wayang ko digarikan oleh dalang di balik layar. Artinyo, kito mancaliak alam sajo di sana. Kito lupo mancaliak Allah Subhanahu, atau fa'alu lima yurid, atau innallaha ala kulli syai'in. Pantun tadi tu, Bu, Quran dasar tu. Sesungguhnyo Allah barbuek manuruik sakahandaknyo. Bukan Allah mambuek kahandak awak. Ya Allah, ya Tuhan, lapang razaki baa. Tu kandak awak tu. Ya Allah, ya Tuhan, sakik cegak lah capek. Ya Allah, sehat, ya Allah. Kandak awak. Kandak Tuhan indak, parasi dulu ka Padang. Abihan pitih nan indak amuah manyadakah, nan indak amuah korban tu abihan lu. Iyo, bajuta-juta se rekening e, Pak, bago lo korban lo. Bara korban ni, Pak Ketua? 28 nyo 30. Di anu urang 25 nyo. Lah usah je ang bakorban lai, tu dah tu. Iyo. Dipabandiang ni lo, musajik ko musajik lain. Bakorban manga namo. Nah, kalau dari caliak di gabuk kito dunsanak, Buya kito acok manyampaian, apapun ibadahnya di dunia ini, Bapak Ibu, dasarnyo, "Wala ta'maluna illa wa antum mukhlisun." Jangan berbuat, jangan beribadah, jangan bakorban lai, jangan sumbayang lai, Pak, kalau tidak mencari reda Allah Subhanahu. Baa kok ka masajik naun kini ni? Ndeh, ambo ka lah umrah bagai patang ko. Ndak ka masajik ambo apo kato urang kaliliang. Mantang-mantang lah buliah di Makkah, anyo ka masajik. Lah tigo kali den umrah. Cewek lah ka masuak sarugo dah awak tu, model tu. Oh, bantuak masuak sarugo, rencana sado awak. Bayo ka masuak sarugo, ibu sadonyo. Ambo indak, ambo di siko manusuang ka umah ambo, pokoknyo lai. Masuak sarugo tu pakai mati ge lo, Bu. Bah, amuah ibu mati kini. Undak lo amuah ibu dah. Astagfirullah. Lah, lanjut, Bu, waktu kito sangat singkat. Nah, jadi bapak-bapak kaum muslimin, akhirnya bagaimana? Akhirnyo Ibrahim, Bapak Ibu, didoakan sembuh. Lah sembuh, kironyo lah sembuh tigo kali ko, lai indak babaliak panyakik rajo tu lai doh. Ndak ado amuah lai doh. Ah, kan lah cegak rajo ko. Alah, izin ambo lo dih. Ambo ka barangkek ka sabalah. Ah, ndak mamasuak nan ka peti lai doh. Kan ndak ado rajo mode ko beko sobok dek ko kan? Ndak. Ah, tunggu lai, tunggu dulu, wahai Ibrahim. Minun gai lo Ibrahim. Aduh, duduak Ibrahim, minun gai lo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyo tu namonyo urang lah bajaso, Bu, mancegakan awak, ndak ka dapek hadiah agak sangenek. Kan biaso sajo tanyo kalau urang Minang tu. Ambo malam tadi, Bu, baru tibo se biko, makan po, Buya, je. Kecek ambo, apo nan diagiah Tuhan se lah. Iyo, iyo, kalau ambo kandak nasi goreng, jauah kateh tu bali, yo. Akhirnyo ado aia angek bacampua jo mi lagi dapak tu. Ah, namonyo opop, ah, namonyo tu. Opop merek nampak. Ambo jarang lo makan opop tu nyo. Tapi karano awak basyukur lamak se nyo, Pak. Sabab ndak dicaliak diagiah urang doh, itu razaki diagiah oleh Allah. Kok ndak anu nee. Timo se lah apo nan diagiah Tuhan yo tu. Ah, minum buya anak tatak. Kalau ado minta-minta, kalau anak ado, kupu cuno yo. Ado minta-minta ke dok. Kok indak, itu nee. Apo tu nee. Ah, kiro indak ado doh. Tu kecewa lo. Ka manga awak dek teruya ko namo e. Tu panyakik namo tu, Bu. Nan rancak tu qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Rukun nan kaanam, rukun iman. Kadar baiak, kadar buruak datang dari Allah Subhanahu. Artinya, buruak jo baiak, sakik jo sanang, hino jo mulie, kayo jo bansaik, hiduik jo mati, babaua jo bacarai, tak ado yang disasali. Kenapa? Karena ini kerja Allah Subhanahu. Baru itu diri nan tanang, "Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah." Wahai diri nan lah tanang, kembalilah ka sarugo Tuhan. Tu nan tanang, Bu. Kok indak, ndak luluih se anak ado paniang baca ilo pitih 400 juta, luluih jo nek eh. Kana luluih na nek eh anak tu. Paniang cari pitih, jua iko, jua itu, gadaian dulu. Mangana. Syukuri aja. Ndak luluih doh mah, alhamdulillah. Manga jauah nak kuliah. Siko ado universitas wang. Ndak ado sibuk, ndak ado utak panik, ndak ado sagalo macam. Tidak. Kenapa tidak? Karena kita diagiah dek Allah pedoman, kita diagiah dek Tuhan Rasul, kita diagiah dek Tuhan ulama, kita diagiah dek Tuhan orang-orang hebat. Kenapa anda lupa berpedoman kepada Al-Quran? Kenapa lupa bertanya kepada guru? Kenapa lupa menteladani orang-orang yang telah nyata baik? Ini, Bapak Ibu. Kembali kita baliak, beko ndak tamaik sejarah Ibrahim beko, karena yang Bapak Ibu. Tu ciek Nabi Ibrahim je, Bu, ah, sajam ceramah, Ibu. Kalau masuk lo Nabi Adam tu 2 jam, Ibu. Ya. Tu batang ceritanya, Bu, ya. Kalau hikmah-hikmahnyo kan lah dikaluaan saketek-saketek tu. Akhirnyo, Bapak Ibu, Nabi Ibrahim ka berangkat, baru je selesai, baru, ah, kato rajo tadi, "Sungguh benar engkau, wahai Ibrahim. Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Ibrahim rasul." Masuk Islam rajo. Seluruh orang istana, seluruh masyarakat rajo yang zalim tadi tu masuk Islam seketika. Alhamdulillah. Diagiah hadiah. Wahai Ibrahim, wahai Rasulullah lai. Kalau tadi Ibrahim, kalau ya Nabiullah, sebelum engkau melanjutkan perjalanan engkau, iko ado ambo tanaza baso awak Minang, taniat di ati ambo ingin berhadiah kepada engkau. Apo tu? Ah, ini. Sebanyak ko, wahai Rasulullah, di istana ko dayang panginang wanita-wanita perempuan, ini perempuan yang paling cantik. Nyo dek buas perempuan tu sagalo urang ancak-ancak ado dek. Nyo rajo lo pajak ko mah. Ya. Terus, ah, ini, silakan engkau bawa perempuan cantik ini. Di jalan, karano nyo dapek lah perjalanan pindah, dikasih namo Hajir atau Siti Hajar. Cepat cerita, tibo di perkemahan, tibo di suatu tampat, tibo di tujuan. Lamo-lamo namonyo padusi, Pak. Gadang-gadang juo, tibolah wakatunyo. Bak kecek urang, kalau kacang lah tibo wakatunyo dicarikan junjuangan. Ado tigo yang harus dicapekkan, Bu. Anak padusi lah gadang, carikan laki capek. Kalau ndak, nyo cari se surang kini, Bu. Sabab di Facebook ado basobok dek paja tu. Kan ado lo grup mancari laki tu kini. Ado lo dibuek dek paja, padiah lo eh. Ha, buek grup cari laki, grup duda-duda mancari laki. Ado lah tu. Ha, ibu tahu jodoh kiro ibu ya. Astagfirullah, ibu ikuik lah ibu ya, alhamdulillah. Kalah lah kami-kami nan gagah-gagah ko ibu ya. Ha, cari jodoh, dak cari laki dah ya. Ambo dek baso Piaman ko, Bu, ha, jodoh-jodoh tu selesai. Oke, makasih, Bu. Ha. Diagiahlah surang wanita. Tibo wakatunyo lah gadang ko, a kato Nabi Ibrahim kapado Sarah. Kalau ado ibu maniru Sarah mode ko, Bu, ah. Ibu masuak surga iduik-iduik, Ibu. Iduik-iduik indak mati gitu. Kito tahu ndak surga tu? Surga tu keindahan, ketenangan batin. Ndak masuak ka hotel tu. Ambo tadi lah di apo? Ambo, Bapak Ibu, kalau di Padang Panjang ko tu, Bu, indak bahotel, nah, so di hotel, Bu. Kenapa? Sabab awak diagiah Tuhan cuaca yang berbeda dengan Pariaman. Kalau Pariaman lah dalam hotel, lah so tangah sawah, jadi, Bu, angek. Iyo, iyo bana, pailah Ibu ka Piaman. Tapi kalau Padang Panjang ndak, Bu, dalam kamar buruak sajo, jadi tapi aso di hotel lah sajo. Ma tadi Pak Ibu talambek, ambo tibo takalok lah, ambo tibo urang lamak lalu. Makasih banyak gitu ah. Iyo, ambo patang alun zuhur lai lah di kaba, ambo masih di Pasaman, ambo di pondok pesantren, lah tibo kaba. Alhamdulillah, ambo kebetulan dari Payokumbuah. Ah, kalau seandainyo ndak adonyo ma-WA do, Bu, hotel ambo lah ado duo siko. Do Pak Anas pengurus masajik, namo Masajik Amri. Ah, lah duo hotel siko nan tantu dek ambo tampek ingkin. Kan tantu lewat lamai tu. Tapi dek karano ketua lah mainformasikan, alhamdulillah. Ah, langsung lah capek ambo lalu, ambo lah jauh sawah macam tu. Bos. Nah, akhirnyo Sar, ha, nyo Sarah mo. Istri tu masih Sar, baso Minang ko kan itu kalabihan eh. Namo urang Sancak tu Zainuddin, ah, si Udin embon aja. Din, Din. Tajalah itu Zainuddin, perhiasan agama. Hiasan agama, abah imbau si Udin eh. Ma si Udin tadi? Den, Den. Itulah. Ah, Sar, Sarah, ya suamiku, ya Rasulullah, ada apa? Kini perempuan kito bak kato urang Pariaman. Nyo tahu lo Ibrahim urang Pariaman ko. Bak kato urang Pariaman ko ibarat kacang lah patuik dicarikan junjuangannyo. Kalau dipadian se beko fatal, sagan wak di urang. Sia kiro-kiro kito carian suaminyo? Jo sia nyo kito ta'arufkan? Ah, jawab Sarah waktu tu. Sarah ko yo perempuan hebat, Bapak Ibu. Wahai suamiku tercinta, wahai Khalilur Rahman, wahai Nabiullah, secantik ini, sarancak ko, saelok ko akhlaknyo seorang Siti Hajar. Ambo ndak rela orang secantik ini disunting oleh sembarangan orang. Alangkah indahnya kalau suami ambo yang menikmati kecantikan orang ini. Ambo yakin apak-apak, baniah ndak apak-apak mandapek bini sasaliah itu? Kan logika tu, Bu. Itu nan subana perempuan hebat, Bu. Awak maaf, Bu, yo, Bu, tu dia punya. Awak banyak jahek awak ka laki awak. Lambek pulang kama tadi. Basobok lo bilih tu di lua. Tapaso laki mangunci HP. Kalau lah takunci tu HP lah lain caro itu, Bu. Ibu-ibu jan kunci-kunci lo HP ibu ka kami, kami campak aja HP ibu tu nyo. Ibrahim tarangah manangah. Ibrahim ndak dulu manduga itu jawabannyo. Alah jawab Ibrahim kato itu. Astagfirullah atau alhamdulillah jawabnyo. Ibrahim Padang Panjang lah ya. Lah iyo bana, alhamdulillah. Kalau Ibrahim kini, ya. Kecek Ibrahim, iyo bana tu Sarah. Serius, swear. Ya, ndak panjang cerita deh, Bu. Cepat saja. Jadi intinya apa? Di sini kita ambil, Bu. Intinya wanita surga adalah wanita yang mampu menenangkan suaminya, wanita yang mampu membahagiakan suaminya. Itu wanita surga. Bukan wanita yang mampu mencari kesalahan suaminya. Awak kadang-kadang dek talampau cinta, dek talampau sayang, lambek saketek lah pangana lah kau bilih se. Lah basobok lo jo mantan eh, ha. Ah, dapek lo kawan curhat ciek lai. Ah, di grup, nyo pakai grup ibu-ibu mah. Alah, akhirnyo babu dari kecik sampai gadang, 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 gadang. Kini kan Bapak Ibu, maaf-maaf, apak-apak, ibu-ibu, kito lihat di mata sendiri bahwa kini ko urang banyak mambuek doso warisan. Yang mambuek doso urang Jawa, Nan sato bagonciang di situ urang Minang. Baa caro bagonciang buek doso? Bagonciang ko, tahu ibu bagonciang ko? Sato lo di balakang, bagonciang namo di ibu tu. Nan mambuek sagalo doso di media si A. Awak punyo Facebook lo, dek karano iko nampak abah, bagian lo tu. Lah jalan nan dibagikan urang ko, Bapak Ibu, aib urang Islam, wak. Pencabulan lah, sagalo macam lah. Sato lo mambagian, berarti sato lo mambuek doso. Dalam Islam tidak begitu. Dalam Islam hanya menutup aib orang muslim. Kok nampak di ibu kami-kami ko, ya, kami-kami pakiah-pakiah ko salah, ndak usah sabuik-sabuik lo kesalahan kami ka orang lain. Kok disabuik urang tutuik, ah, ndak ado tu doh. Mudah tu, Bu. Pado ibu Mamarika. Lah bara banyak Mamarika ko Amerika baso biar. Lah bara banyaknyo presiden urang nan mati gara-gara provokasinyo, Pak. Gaddafi, Saddam Hussein, sagalo macam. Ko kini lah dibunuah lo. Kalau ambo, Bapak Ibu, Ketua PBB, paja Mamarika ko lah lamo masuak tansi, Pak. Negara, suatu negara, nyo lah merdeka, sagalo macam. Sementara kito mambuek undang-undang bahwa penjajahan di atas dunia ini wajib dihapuskan. Ah, batembak jo nyo dek presiden urang. Kan nyo kurang, astagfirullah. Pi baa lai, Pak, awak ndak ketua PBB dah, Pak. Pasuan niang-niangnyo kini. Tapi kalau jauah nah situ, Bu, tambah lamo sudah, Bu. Tadi awak alah lamo nah wakatu ko, lah lewek 22 minik, Bu. Ndak baa lambek pulang, Bu. Ibu dakok siko rumah tu, yo ndak baa. Buya, ado acara pagi, Buya. Maaf, Buya, talambek, Buya, ko acara ndak. Aman, Buya. Waktu yang aman, alhamdulillah. Nah, ini hebatnya Bapak Ibu ya. Jadi, kalau kita lihat di dunia hari ini, sumbangan doso sangat banyak, Pak. Warisan doso. Yang salah siapo? Bukan media yang salah. Yang salah awak. Bapaguno ne untuak itu. Pisau tajam paguno sabananyo kan, Pak, untuak manabiah jawinyo. Untuak mamotong yang wajib-wajib. Awak ndak bapotongan kali urang dek awak. Badoso awak dek awak. Nah, akhirnyo ibu-ibu, cepat cerita nikah Ibrahim dengan Siti Hajar atau Hajir. Ndak lama kemudian, Allah berkehendak baik, Bapak Ibu. Ndak lama kemudian, Siti Hajir ini talambek. Tahu ibu-ibu talambek? Ndak talambek tibo di surau deh, Bu. Lah paham se ibunyo nak? Alhamdulillah, Hajar hamil. Sarah? Alun. Ah, ko mulai saketek. Jir. Hajir. Iyo, Cek Ni. Iyo, Ni. Ayo, Kak. Marilah. Lah hamil se kau? Iyo. Aden, aku sampai mano? Aden lah batahun-tahun ndak si hamil, wako 2 minggu lah hamil je, baa caro dek kau? Mulai agak ndak tarimo anu saketek tu, biaso sajo, Bu. Yo kan impossible, awak lah batahun-tahun ko ajo Nabi Ibrahim. Ndak mau hamil, ko 2 hari baru lah hamil jo, baa caro, kan biaso contohnyo. Ah, siko Hajir, oh, Kak, itu ndak dapek lo di ambo tu doh, Kak. Awak samo tahunyo mah, iko adolah iradallah fauqa kulli iradah. Ikolah kahandak Allah, badiri di ateh sagalo kahandak. Kalau kahandak ambo, yo akak dulu baranak, sabab akak lah dulu ambo. Tu kahandak kito tu, Kak. Kahandak Tuhan kito ndak itu kironyo tu. Yo, ya kan. Juga padusi kalau kecewa kan. Tu mode gaya, eh. Ah, mangapo lo, yo gapo lo saketek. Agak ado lo saketek, oh, tragedi tu. Yo, cakak salayang. Tapi ndak mambawa anu bana, kasumat bana. Jadi, manga tangah-tangah hari, sanga 11, nan Siti Hajir ko, namo urang padusi hamil tu, agak ado latiah-latiahnyo, bawa istirahat. Sadiang lalok tu pulo, dek Siti Sarah baambiak dinyo alu, tau kan ribu alu? Panumbuak tu, ah. Ah, diantak ne kapalo Sajir. Wah, kalau dihantak, tap. Sakali antak, Bu, namo Tuhan Allah punyo karajo, tibo di talingo. Balubang talingo, eh. Ya, ndak di kapalo siko, tak, bukan siko tengok, ya. Ha, lubang tengok, ya. Ndak ado nyo malawan bacakak, dia doa, wah, kok anu, udah dia gaul rambuik, ndak. Doa sakik diubainyo. Jibril langsung cari Ibrahim. Ibrahim sedang di luar. "Ibrahim, istri engkau talingo lah balubang. Kini ko ado kecelakaan." Terus, dingian dek Allah, Jibril kepada Nabi Ibrahim, "Buek subang, balian subang. Balian subang." Baru tibo se rumah nyo, "Jo," cek. "Wah, talingo balubang jo, den tak ado cani," cek. Iya, tanpa basa-basi, Bu. Tanpa basa-basi. Langsuang dikaluaran subang, ma subang tadi. Ah, ko kunci hotel kami, Pak. Ah, lakek ni duo siko. Yo, urang rancak. Tambah bunyi-bunyi rancak. Tu nampak lo di Siti Hajarah. Wah. Den antak kapalo ko tambah rancak ko, ye. Basubang ke kau. Langsuang je malapor ka Nabi Ibrahim. Nyo kan balubang ciek ko, nyo dibuek lubang Ibrahim ciek lai. Tambah rancak. Ah, kecek Siti Sarah, "Jo, alai kaba? Lah sanang ati ko tu malantak adiak kau. Ndak itu doh, Jo, awak antak lo awak, Jo," cek. Antak. Astagfirullah, Rabb. Astagfirullah. Cukup. Nah, akhirnyo Bapak Ibu dapeklah anak laki-laki dikasih nama Ismail. 5 tahun atau 6 tahun berbeda pendapat, Bapak Ibu, umur Ismail dinyatakan dalam Quran. Ah, kato Tuhan, "Maliek aku pado lalok aku," kato Nabi Ibrahim, "akan mandabiah aku akan anak jantan aku." Artinyo disuruah dek Tuhan, "Ibrahim, dabiah anak engkau." Tu bahaso awak. Wakatu tu, Bu, hari nan kasalapan rayo haji. Tajago Ibrahim pagi, "Astagfirullah, masak sih? Anak ambo surang tu baru, ah, salamo ko alun dapek anak, lah duo bini ciek anak dapek baru. Ai, ko lo nan ka badabiah." Tahu ibu badabiah? Tahu kan? Ragu Ibrahim tu sanak, "Masa iya? Apo ko, ah, masa anak ko surang ko baru, ah?" Elok lo parangai, Bu. Patuah, menyenangkan. Kalau awak anak awak kan barani manyabuik mama jahat ke, kawan? Apo mama, mama jahat ke je? Ah, galak lo awak mancaliak tu. Mangalo galak awak dek tu. Kalau awak lo tu tokok muncuang awak dek ayah, apo sampai ka induak tadi tu? Diganti dek ayah awak muncuang awak cek. Tapi sampai kini kan baa, Bu, yo bana sangko awak ka induak awak. Sangko kalau kini kan, ah, jadian je ayah jo induak, CS. Bakawan diaja ne awak juo kini jo induak. Macam bakawan jo induak. Ndak bakawan jo induak, bagaimana? Muliakan ibumu. Pernah dulu mengatakan, "Jadikan induak nomor satu di dunia ini." Kalau induak nomor satu, Pak, Tuhan sayang ka awak. Redallaha fauqa atu. Oh, barang siapo redallahu fil waridail walidain. Kan itu kata Rasulullah. Reda Allah talatak di reda duo orang ibu bapak. Jadi kalau ingin awak cari reda Tuhan, cari reda ibu bapak lo. Ambo ndak suai tu doh, Bapak Ibu, induak dijadikan sagalo macam, sagalo macam. Tapi karena waktu lah sangaik genting bana, ndak bisa ambo nyurang itu, Bu, nanti ado waktunyo. Nah, setelah itu, Bapak Ibu, yo, Ismail sarancak tu, saganteng tu, sapatuah tu, sataat tu, ndak pernah manyabuik indak, ndak ado manyabuik tunggu lu. Nak, japuik aia, Nak, tunggu lu, ya. Kalau kini, Nak, lah tigo kali, Nak. Iya, iya, cek. Apo jo dicaliak, Bapak? Tu anak awak kini. Salah anak awak tu, ndak salah anak awak tu. Saketek, Bu, ambo ndak managah ba-HP deh, Bu. Agiah waktu ba-HP. Nyo pulang sekolah jam bara? Jam 2. Suruah nyo ba-HP laki mangaji. Ah, beko buek nyo caro mambuek anak ndak ba-HP, mutunjuan susunyo, harus diagiah nyo kegiatan taruih. Jam sekian-sekian nyo ngaji. Jam sekian-sekian beko nyo ka musajik. Jam sekian-sekian beko nyo maapa ini. Nyo ndak ba-HP lai, Bu. Pi asa ndak ado kegiatannyo, baa managah ba-HP, awak ba-HP lo lah, itu lo karajo awak. Baa managah, eh? Ah, agiahnyo kegiatan. Dari jam sekian-sekian ini, jam sekian-sekian ini, jam sekian-sekian ini, insya Allah, Bu. Tapi ditagah ba-HP ndak, ado waktunyo ba-HP. Kalau ndak ba-HP, bodoh lo anak awak beko. Tibo sekolah ndak pandai manakan lo, ndak tantu dek lo. Ndak tantu dek komputer tu, Bu. Kalau dulu kami, Bu, zaman kami jo kakak tu di anu, les komputer, kan? Kalau kini Bapak Ibu ndak les komputer lah, pandai se nak awak komputer, Bapak Ibu. Nah, setelah itu, hari nan kasalapan ragu Ibrahim. Masa anak ambo ka didabiah. Dek ragu tu lah banamo hari Tauriah. Disunahkan puaso kecek guru kito, menurut hadis Rasulullah, barang siapo nan puaso di hari nan kasalapan di hari raya Idul Adha, diberikan oleh Allah balasan yang tidak terhingga atau samo dengan puaso salamo satahun. Dan banyak hadis-hadis pendukung tentang itu. Bilo awak puaso tu, Bu? 2 hari ka sambayang rayo ji. Sudah tu mimpi lagi malam, mimpi juga seperti itu, dabiah anak engkau Ibrahim. Pagi hari nan kasambilan tu, Pak, takana dek Nabi Ibrahim. Ako nan muluik tacaluik ameh tantang tu, Pak. Oh iyo ya. Dulu pernah ambo mangecek ka umaik ko mah, mangapolah kambiang 1000, mangapo jawi, manga unto, kato kini kabau kena. Manga itu, andai kato ambo baranak, ambo sanggup mengorbankannyo bilo disuruah oleh Allah Subhanahu. Takana itu, tu Arafah namonyo, Pak. Takana tu hari Arafah, takana dek Nabi Ibrahim kecek e dulu. Oh iyo ya. Malam mimpi lagi juga seperti itu, dabiah anak engkau Ibrahim. Bisuaknyo hari nan ka-10, banamo hari Nahar, hari badabiah atau hari kurban. Ado buliah puaso situ, Bu? Jan puaso lai, Bu, di ka-10 tu, talampau santiang lah beko tu. Den cukuik nah lah 3 hari puaso ko tangguang. Nah, haram hukumnyo, Bu. Nah, lansuang Ibrahim eksekusinyo lai. Hajir, yo Buya, eh yo suamiku, apa kabar? Hari ini kito ka mandabiah atau manzabiah atau mengorbankan Ismail. Tahun dulu kan jawi banyak wak dabiah mah. Kini anak wak, wak dabiah. Ah, kecek Siti Sarah, kecek Siti Hajir. Digesek kapalo laki tu. Angek kapalo jo nak. Anak awak surang je, Bu. Ka badabiah lo. Ah, kecek Sarah. Ko adegan, Bu, ah. Cubolah, oh, suami, oh, cubolah ya Rasul bapikia. Kan banyak nan ka didabiah, wah. Ha, nan tuo-tuo ko ge dabiah nak lah. Tu manga anak bujang wak ko nak didabiah ne. Ha, ko sambuah ko, ha. Itulah adegan ni kiro-kiro ya. Ah, cubo liek pelajaran siko, Pak. Ah, kata Nabi Ibrahim, "Wahai istriku, ini perintah Allah." Ah, perintah Allah, wahai suamiku. Iya, kalau perintah Allah, manga anak ambo, ambo sato lo ciek. Ndak, manga anak jo ambo-ambo bagai. Kalau perintah Allah, tafadhal, khalas, silakan. Laksanakan, wahai suamiku. Di sini, Pak, Allah nomor satu. Kalau Allah, wahai suamiku, yang menyuruhan, semuanya akan ditinggalkan. Ayo kita kepada Allah. Lansuang senyo lai, Pak, eksekusi, pasah pisau, ambiak tali, bajalan ka Jabal Kurban. Bagi yang umrah lah ditunjuakan itu dek mutawif di jalan, ah, tu Jabal Kurban. Dakek Arafah tu, ah. Ah, situ dulu Ibrahim. Nah, akhirnyo Bapak Ibu yo, dibawo di jalan se baru kacik ubilih. Ubilih ko santiang, Bu, ado taruih sajak di sarugo sampai ka ateh dunia ado ajo. Sampai kamari ge ado jo nampak den, Bu, ubilih tu, Bapak Ibu. Tapi kini lai ndak ado tibonyo doh, Pak. Astagfirullahalazim. Kacik ubilih, "Eh, Sarah, Sar, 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 Jir, Jir. Ismail, Ismail. Caliak tu, ah. Ayah engkau, ka mandabiah engkau tu, ah. Lah tu pisau lah pas tajam." Caliak tu Sarah, eh, Hajir. Dek Hajir tanpa basa-basi baambiak batu. Bismillah, ya Allahu dilempar. Itulah Bapak Ibu lempar Jumratul Aqabah. Semuanya Bapak Ibu yo, nan dibuek di waktu umroh dan di waktu haji, itu semuanya amaliyah yang ditinggalkan oleh Ibrahim alaihis salam. Nah, kaji lai, Bu. Andai kato waktu itu Bapak Ibu lansuang dipotong, tapotong Ismail, tapi kironyo indak. Wakatu pisau di awang-awang, Allahu Akbar. Ndak talok. Ha, kato Ismail, Ismail ko padiah lo urang, eh. Bato, ya. Ndak tajam pun, masa ndak talok ligi ujuang lah, kato baso Minang. Lamo na mangaji je. Padiah lo siko, pakai bel ke mangaji. Waktu tu, duha, aya. Duha sunat, Bu, ngaji wajib. Kito undur duha, beko kito duha. Duha laki jam 11.30. Ah, sudah tu, Bapak Ibu. Ado batu, Pak. Gadang batu tu sikit. Mandangan Ismail mangecekan maja pisau ayah masak liri ambo dak talok deh, ado batu. Lansuang jadi tes, Pak, pisau tajamnyo. Ti, balah duo batu. Ah, padang tu, batu je balah deh. Oh, iyo tajam pisau ayah, ya. Ah, mungkin ko ya. Dek ambo ko bakabek ko ya, bantuak tapaso se bantuak ya. Lapehlah kabek ambo ah. Bia ambo lai tapaso ko Tuhan Allah kadang anu lo eh. Ndak ikhlas se bantuak ambo. Ah, buka, buka kabek. Buka kabek lo liek. Bismillahi Allahu Akbar. Ndak jo talok. Ah, ko ndak jo talok. Kini ndak tu ya. Ambo yakin, ambo anak ayah si mata wayang satu-satunya hari ini. Mungkin ayah kasian mancaliak ambo. Mungkin ayah ibo mancaliak ambo. Jadi lamah se tangan ayah tu. Tu bahanyo, cuk kabek muko ayah tu lai. Lapok mato. Oh, tu lai. Ko nak si buta di gua hantu ke, Bu? Tabayang si buta di gua hantu. Bismillahi Allah. Pisau pas di udaro, Bapak Ibu, angkat je Tuhan. Jibril, engkau jemput, yaitunyo korban Habil dulu, korban Habil anak Adam dulu di surga, ganti dengan lihia Ismail. Pas, Bapak Ibu. Bismillah. Pisau tibo, lihia kambiang tibo lo. Darah, Bapak Ibu, manyusuh ni. Ndak bara ka gati raso hati Ibrahim tu doh. Darah, ah, kato Nabi Ibrahim, ndak ado ucapan lebih indah daripada ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kato Nabi Ibrahim. Ismail lah tibo sampiang. Ah, kato Ismail, La ilaha illallah, wallahu akbar, kato Ismail. Seluruh malaikat manyaksikan, Bu, kato malaikat, Allahu akbar walillahil hamd. Danga bisuak rayo haji, Bu. Jan mode rayo, Pak. Kalau rayo gadang kan kesannyo manjo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La, itu rayo gadang tu. Kalau rayo haji jan mode itu, Bu. Dengan zukiah perasaan. Nyo gembira, tapi sedih. Baa mano tu, baa manyabuiknyo tu, Pak? Awak gembira sabananyo Ibrahim, tapi sedih. Apo namo itu lai, Bu? Ndak pandai mamagiah namo tu lai. Terharu namo itu. Iyo, itu namo ka tibo tu. Terharu tu batua tu. Kalau terharu tu lain. Apo namo itu dia? Ragu? Mangalo ragu? Babo. Bantuak inyo ado, Bu. Lah dari lah, Bu, ah. Ayo, dengan zukiah, dengan perasaan lah tu. Kalau kato urang kini, ndak bisa diungkapkan dengan kata-kata, begitulah. Pokoknyo 1000% hanya untukmu, wahai ya Allah. Nah, akhirnyo, dunsanak ambo yang hadir, di sinilah, Bapak Ibu, timbangannya untuk awak nan hadir kini. Andai kato waktu itu Ibrahim ini, Ismail ini tidak diganti oleh Allah dengan kambiang, mungkin kito urang Padang Panjang akan disunaik kalau mandabiah anak awak surang. Pak, lai ado anak istri, Pak? Bara urang? Dabiah surang. Ndak talok doh, Pak, nah? Ambo pun ndak. Ambo alhamdulillah, Pak, tujuah dikasih Allah baru, Pak. Ndak jo talok dek ambo mandabiah dah. Lah tujuah sana kan bisa dabiah ciek, tingga anam kan? Apak kalau duo mungkin jo ndak talok jo dek Apak dengan ciek tingga anak dah, kalau ambo tujuah. Nah, ini hebatnyo Allah Subhanahu wa Ta'ala magiah kito syariat, bapak-bapak. Diganti dengan kambiang. Sampai kini, kito melaksanakan, yaitunyo kurban. Baa mangko kambiang tu bana, Tuangku? Baa ko ndak nan lain? Baa ko jawi ko unto tu bana korbankan? Apa hikmahnyo? Sedikit, Bapak Ibu, seminit terakhir ini ambo sampaikan. Mandabiah artinyo mambunuah, mahabiskan. Artinya, kito bakorban akan bausaho maabihkan sifat-sifat apa? Iyo, binatang. Surveilah diri anda masing-masing. Bara banyak sipaik kambiang di badan awak. Ko agak kareh lai ko, Bu, ah. Ko sarantak dagang ka pulang ko, Pak. Do sarangguik tabu di maliang. Isi itu, ndak cerita tadi isi dah. Menghabiskan sifat-sifat kebinatangan, kehancuran, Bapak Ibu yo, pertikaian segala macam, karena nafsu-nafsu kebinatangan kito lah kalua. Nyo kan nafsu tu di buya kito dibagi-bagi tu. Ado nafsul mutmainnah, ado nafsul lawamah. Ah, kalau tibo di napasu kebinatangan tu, pun ndak ado labiah kalau kecek John MZ, labiah binatang lo lai pado bina. Kalau jawi tu, Bu, atau kambiang, pai kapala urang, Bu, dimakannyo, kunik urang atau apo urang, adonyo bao pulang tu anak, Bu. Pai jawi tu ka sawah awak, dimakannyo padi, ado dibaonyo anak e. Tu jawi tu, Bu. Kalau urang maliang untuak tujuah katurunan e, takana dek. Nan imposibel bana ko, Buya, itu bantuak kajo manusia dek tu, Buya, rencana e ka masuak sarugo lo tu. Kan batikai-tikai jo namo tu. Masuak sarugo apo namo mode ko ko, ha? Bingik di awak juo, maliang di awak juo, korupsi di awak juo, selingkuh awak lo, sakik ati jo urang sabadan awak juo, ndak bakasapoan jo atasan awak juo, bingik barusanak awak lo. Awak asa ka masuak sarugo rencana. Tu malaikat Malik, maleh lo mancaliak. Waang kama waang, cek malaikat. Sarugo, nah waang se nan mancilo tu. Iyo, ingin kan? Kecek Ridwan. Malik, Malik, ko, ko, tugas sangat. Iko paja ko, dibae, ci, cu, tap, tibo narako. Ah, tibo narako nan ndak kalua liak, Tuhan, kalua liak, Tuhan. Nampaknyo sarugo narako tu dakek-dakek, Bu. Siko coliak kaco dak cukuik. Dakek, Bu. Ah, nampak urang makan pisang di sarugo, di urang dalam narako, kecek. Jo, kulik jadi redannyo, kecek. Kulik. Iyo dalam narako, bagai tibo. Caliak urang dalam narako tu deh, Bu. Narako dunia kan lah ado kini. Baa narako Buya tu, kurang miskin? Indak lah, batambah santiang lah, tapi payah se taruih. Urang makin kayo makin dermawan, nyo ndak, makin kayo makin sampilik. Urang sampilik tu urang miskin. Tibo urang sabanyak tu rumah awak, bara lo beko abih gulo awak dek tu je. Gulo dipikia dek. Nah, takana dek doh bahwa Allah Subhanahu Wa Taala akan mangganti 10 kali lipat kebaikan anda. Paliang lunak isru dah, 10 kali lipek baleh. Ko indak, dietong urang, ho, banyak tibo ya. Bara lo THR ko kabih batiak. Ah, jadi, untuk itu, hari raya kurban ini, mari sama-sama kita buang sifat-sifat kebinatang. Banyak sifatnya, Bu. Tapi karena waktu kita yang sangat membatasi, mako ambo ndak bisa manambah lai. Lah lamo bana rasonyo, Bu. Besok mau ngaji subuah ko 30 minik kayaknyo ko. Tapi dek apak-apak siko, ibu-ibu siko, ko lai samangaik, atau pasal sajam satangah. Ah, jadi, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji kito sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang, talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun dalam mambaco kaji, tarutamo sakali para pemuka-pemuka masyarakat, para pangurus masjid. Ambo minta maaf zahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Bari kito, Bapak Ibu, lai bakamaafan awak sadonyo? Lai bakamaafan awak sadonyo? Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.